kami, sohor nogor, hache khatai, cherai khonai, sikla bodol, buma bodol, bwrwichwk bura, jotono sai tongbaikha. Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha, Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha, Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha, Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha. Greater Tipraland maronai, Greater Tipraland maronai, hai khe chuba cholenai, hai khe chuba cholenai, Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tini kwplaini salo chwng anondo khailaiwi, tamni bagwi himle taklai Tiprasani kwplai, Tiprasarok churu baro Takarjala siminya. Somosto chini Tiprasa taklai kwplai wngmani sal, itihas obono je kunui regional party, omo hai 13ta jagao chwng kwplai wng phaio, am bagwi chwng jotono khatung khaja, sudu baro Takarjala borok simi sa tibam rok tini khatung khaja wnglai chwng khailai. Bubagra je miya press meet je. Tabuk bandar de. Mic phaini. Tini Bijoy misil simi da tong khomong tong lai oro tini khatung khaja wnglai. Belai hambai chini media rokno. Tini chwng chini baro Takarjalani chini lukurok. Tini ang belai belai phano hambai ma yapharo. Tamni bagwi himale nok saimano. O baro Takarjala wngkha taklai itihas create khaikha. History swnamkha taklai jotoni buini sai kwbang vote bai khaiwi chwng taklai pass wnglaikha. Mo ang Biswajit Koloi pass wngya. Baro Takarjalani joto voters rok mo kwplai wngmani. Omo se ambai ang puila jotono borokno puila khulumung yapharo. Tini chwng chini je victory rally. Tini norok khna khna chwng chini yang tini Khumulwng part ni chwng tini o Bijoy misil khaio, khna chwng Takarjala o taini hai tei khaipinai. Abo khe Takarjala part o chwng khainai, Jompuijala Takarjala miliwi bo Belbari Khumulwng mili tini chini o victory rally. Hwnkhe misunderstanding tongmano. Baksa borok rok kwbangma miya horo phone khaikha. In the means oboya je chwng borok bai kok salaikha, chwng kwbangma borok question khaio. Chwng Tipra Motha khe government o thangkha, bai mane BJP alliance wngkha, obo tei kwbangma kok swngo. Chini nasikmung kebo montri wngnani bagwi ya. Srai srai no agini simi sai phai chwng. Chwng oro kebo khoroksa khoroknwi montri chana bagwi chwng alliance wngna phaimanya. Chini nasikmung kaisa no tongo, chini je permanent solution hai constitutional solution. Omo mamoni yagulo se chini alliance wngnai de, wngya de chwng boro tongnai. Aphuru se decision na bubagra, party will decide. Party so je somoi dorkar, abo decide khainai. Hambai. Tabuk jora kuno alliance kwrwi kha. Alliance ni kuno chwng discussion wngya. Abo je dabi mankha khe haste haphangni je dabi abo wnglai khe abo khe ulo. Decision khainai, bubagra decision khainai, chwng bo position o tongnai. Alliance wngnai de, wngya de, montri wngnai de, wngya de, aphuru chwngnai. But first chini hwnkhe jati dopha chini omo kotor kuk. Chini kebo montri wngna bai chwng oro kotor khe phailaimani ya. Hambai jotono.